Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Non nangkeleji Karbi Anglong Autonomous Council MAC election apharman BJP asong pen tame long 25 constituency aphan MAC karjapdunji abangphu bangphi mate candidate Bhabesh Kalita pen pangdakpon tanglo. Duar Amla constituency pen puthot Prabhat Chandra Taro aphansi parjappon thulo. Amri pen Diuphing Masalai, Chinthong pen Avijit Kro, Socheng pen Hetsing Rongphar, Rongkhang pen Longbison Bey, Bithung Rengthama pen Doctor Tuliram Ronghang, Kopili pen Pawan Kumar, Hamren pen Mongol Sing Timung, Amreng pen Rina Terangpi, Langpher constituency pen Madhuram Lekthe, Phuloni pen Kangbura Killing, Langhin pen Mohon Khaklari, Korkanthi pen Raju Tisso, Mahamaya constituency pen Lunsing Teron, Nomati constituency pen Ritesh Enghi, Socheng Dhenta pen Kache Rongpipi, Lumbajong pen Johnny Timung, Dhansiri constituency pen Tilotoma Hasnu, Singhason pen Omor Sing Tisso, Borjan pen Surjo Rongphar, Sarupathar constituency pen Kadom Terangpi, Bokajan pen Madhurjo Dhekial Phukan, Deopani pen Sraban Telenga, Nilip constituency pen Pobitro Rongpi, Duarbagori constituency pen Richard Tokbi, Lakha 10 Howraghat constituency pen ke non amat paklangponpelang. Alanglitum aphansi non kevangji Vosik niphai 8 arni Karbi Anglong Autonomous Council MAC election aphan BJP pen parjapdunlo. News Desk Report, Karbi Anglong News. Kopili, 8 nong Pawan Kumar. Amreng, Mangal Singh Timung. Amreng, 9 number Amreng, Rina Terangpi. Howraghat pending ase. Langpher, Madhuram Lekthe. তাৰপিছতে মহামায়া, লাংসিং তেৰণ। Next, Nomati, Ritesh Enghi. Socheng Dhenta, Kache Rongpipi. ঠিক আছে। Non nangkeleji Karbi Anglong Autonomous Council MAC bangphu kangvai along Phuloni constituency pen APHLC asong pen ticket kelongdun Dhoniram Timung aphan Phuloni APHLC arat atum karchopon. Phuloni constituency along APHLC mate All Party Hills Leader Conference asong pen Dhoniram Timung aphan MAC kilik aticket kipipon aputhak Phuloni constituency APHLC klembangphu atum karchopon lapen Dhoniram Timung aphansi pahai nangpo pusi APHLC klembangphu atum kehang kataram padopon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. APHLC hai lo ma? Hai lo, hai lo. APHLC hai lo ma? Hai lo, hai lo. Sixth Schedule long live! Long live, long live. Sixth Schedule long live! Long live, long live. No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! Dhoniram Timung sir hai lo ma? Hai lo, hai lo. Dhoniram Timung sir hai lo ma? Hai lo, hai lo. APHLC hai lo ma? Hai lo, hai lo. APHLC hai lo ma? Hai lo, hai lo. Non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council MAC kangvai along Socheng Dhenta constituency pen BJP ticket kechepalongdun abangpi Kache Rongpipi aphan pedap adap apor Doboka bypass along Socheng Dhenta constituency BJP kekroi arat atum karchopon. Bangso MAC election along puthot kachepahaipon thuji aphan Socheng Dhenta BJP arat atum hirjume pidun rinti. Bag bamon da. Group.